Kanjeng Raden Mas Aryo Merto Hadinegoro utawi Bupati Merto Negoro Asma Alit Raden Baroto inggih putra saking Raden Tumenggung Jayrono kalih miyos saking garwa putri Kanjeng Raden Mas Adipati Suradiningrat setunggal Bupati Kito Wetan kaping setunggal welas. Kanjeng Raden Mas Aryo Mertahadinegoro atau lebih dikenal dengan Bupati Mertanegara terlahir dengan nama Raden Baroto yang lahir dari pasangan Raden Tumenggung Joyonegoro II dengan seorang putri anak Kanjeng Raden Mas Adipati Suradiningrat I Bupati Kota Lama ke-11. Saking lajur romonipun tasih Turas Sultan Fatah demak saking Roro Kanestren Putri Raden Haryo Suraloyo ingkang kagarwa Gusti Pangeran Adipati Puger Pakubuwana setunggal. Dari jalur ayahnya ia merupakan keturunan Sultan Fatah Demak dari jalur Roro Kanestren Putri Raden Haryo Suraloyo yang kemudian diperistri oleh Gusti Pangeran Adipati Puger Pakubuwana I. Saking ibunipun Ibu Kitarsih Turas Batara katong saking alur Kanjeng Raden Mas Aryo Suradiningrat setunggal. Sedangkan dari jalur ibunya ia merupakan keturunan Batara Katong dari jalur Kanjeng Raden Mas Adipati Suradiningrat I. Rikala kabupaten ing Ponorogo sami kathah ingkang kothong tanpa bupati kadosta Pedanten, Pulong lan Gadingrejo serta Ponorogo awet sedanipun Kanjeng Raden Mas Adipati Suradiningrat kalih minangka Bupati Pungkasan Ito Wetan Ponorogo bupatinipun Tawang kajaba Kabupaten Sumaroto. Setelah terjadi kekosongan bupati di Pedanten, Pulung, dan Gadingrejo, serta setelah wafatnya Kanjeng Raden Mas Adipati Suradiningrat II sebagai bupati terakhir Kota Lama, Ponorogo nyaris tidak memiliki bupati kecuali Kabupaten Sumaroto. Awit punika lan adhedhasar rembagipun Raden Kertanata PLT Bupati ing Pedanten Raden Mas Martonegoro ingkang ketamben anggentosi ramanipun jumeneng Bupati Caruban kasuwun kondur Ponorogo purih nyebang pusaraning praja jumeneng Bupati ing Ponorogo. Atas dasar pemikiran Raden Kertanata yang merupakan PLT Bupati di Pedanten, akhirnya Raden Mas Mertanegoro yang menggantikan ayahnya menjabat di Caruban mau tidak mau harus pulang untuk mengisi kekosongan bupati di Ponorogo. Sadaringipun jumeneng Bupati Ponorogo Eyang Mertonegoro ugi sawatesi wekdal anggentosi Bupati ing Pedanten. Sebelum menjabat di Ponorogo, dia pernah menjabat sebentar menjadi Bupati Ponorogo pada tahun 1819. Boten dangu lajeng kajumenengaken Bupati Kito tengah tahun 1819. Tak berselang lama, ia dinobatkan sebagai Bupati Ponorogo pada tahun 1819. Sapungkure jumenengan lajeng yoso Kabupaten enggal wiwit tahun 1800 sekawan likur lan boyongipun kita rikala tahun 1830 sekawan. Setelah dilantik, dia segera membangun kota tengah pada tahun 1824 dan Goyong tahun 1834. Tahun 1837 ingkang kasuwur minangka wekdalipun Boyong Praja punika yen piturut katrangan saking Suwargi Raden Samad ingkang pikantuk katrangan ugi saking Suwargi Lurah Seno Kadipaten iku minangka taun nalika Raden Ngabei Purwodikrama PLT Bupati Pedanten kalantik dados lurah ing Tajuk.
Sedangkan tahun 1837 yang terkenal saat ini, menurut keterangan almarhum Raden Samad yang mendapat keterangan dari Lurah Seno Kadipaten, adalah tahun dilantiknya Lurah Tajuk, yaitu Raden Ngabehi Purwodikromo yang juga pernah menjadi PLT di Kabupaten Pedanten. Rikala jumeneng bupati yang merta negara ugi yasa wangunan warna-warna kadota kadosta setunggal Masjid Agung Kauman rikala tanggal gangsal Sura tahun 1853. Pada saat menjabat sebagai bupati, pembangunan mulai dilakukan dalam berbagai hal, di antaranya: 1. Dalam keagamaan, ia membangun Masjid Agung Kauman pada tanggal 5 Suro tahun 1843. Kaping kalih, bangun dalan kanggo bengi kutha Kawangun lurus mujudake wangunan persegi. 2. Dalam hal infrastruktur, membangun jalan yang mengelilingi kota dengan lurus sehingga membentuk persegi. Kaping 3, yoso pasar saben sapos antarane 7 kilometer. 3. Untuk perekonomian, dibangun pasar pada tiap jarak 7 kilometer. Kaping sekawan, gerdu utawi pos ing saben keblat papat sajroning kutha. 4. Bidang keamanan, dibangun gardu atau pos yang besar di 4 penjuru. Kaping gangsal, rumah awet manggen ing kantor pembantik lajeng pindah ing Jaraan. Di bidang kesehatan, dibangun rumah sakit embrio RSUD, dulu di kantor pembatik, pernah juga di SMPN 1 Ponorogo, lalu pindah ke Jaraan. Kaping 6, sapinggire dalan gede katanduri wit asem. 6. Untuk urusan lingkungan, setiap ruas jalan dilakukan penghijauan dengan ditanami pohon asam Jawa. Kaping 7, boyong kabupaten saking kita wetan tumuju kita tengah. 7. Dalam hal pemerintahan, ia memindahkan pusat ibu kota dari Kadipaten Lama ke Kota Baru atau lebih sering disebut Kota Tengah, meskipun pernah sebentar di Tajuk. Kanjeng Raden Mas Aryo Merto Hadinegoro jumeneng bupati antawis 17 taun lan seda wonten tanggal 11 Agustus 1800 sekawan pasarekaken wonten ing Desa Tajuk. Wusananipun Desa Tajuk kadadosaken perdikan ngantos aturan agraria ingkang nyuwak desa-desa perdikan taun 1960 sekawan. Kanjeng Raden Mas Aryo Merta Hadinegoro menjabat sebagai bupati kurang lebih 17 tahun dan wafat pada tanggal 10 Agustus 1854 dan dimakamkan di Desa Tajuk. Akhirnya, Tajuk pun bisa menjadi perdikan hingga terbit aturan agrarian yang mengharuskan tercabutnya status perdikan tahun 1964. Sumber Babat Ponorogo karya Purwowijoyo, Serat Sejarah Metahunan, Sarasilah ingkang sinuwun Gusti Kanjeng Bathara Katong, lan catatan M. Kusumawi Citro. Matur suwun.